Pegiat ekonomi kreatif dari Dinas Koperasi dan Usaha Mikro Kabupaten Tangerang turut memeriahkan Expo Pariwisata dan Ekonomi Kreatif yang digagas oleh Dinas Pariwisata Kota Batu selama 3 hari di Balai Kota Among Tani. Adapun dalam momen ini, Diskop Kabupaten Tangerang menampilkan produk unggulannya seperti batik, aksesoris, kerajinan, snack, tas, pakaian, serta produk khas Kabupaten Tangerang yakni peci bambu. Di mana produk anyaman bambu ini dikemas dalam sebuah peci dengan harapan dapat memberikan nilai ekonomi serta melestarikan tradisi budaya keahlian masyarakat agar tidak punah secara turun-temurun. Cucu Juarsi selaku pegiat ekonomi kreatif di Diskop Kabupaten Tangerang mengaku bangga bisa ikut berpartisipasi dalam ajang Expo Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Nusantara tahun ini. Apalagi stand Diskop Kabupaten Tangerang ini terbilang paling jauh dari stand-stand UMKM lainnya. Maka dari itu diharapkan melalui event ini, produk-produk khas Kabupaten Tangerang semakin dikenal oleh masyarakat, baik masyarakat Kota Batu maupun masyarakat daerah lainnya, sehingga nantinya dapat meningkatkan perekonomian, khususnya bagi pelaku usaha mikro yang ada di Kabupaten Tangerang. Nah, peci bambu ini khas Kabupaten Tangerang. Kadang kita kalau pameran keluar daerah apa itu sering kita bawa. Alhamdulillah sih ini peci sering dibuat kenangan, buat souvenir gitu. Ini juga ada batik, itu batik-batiknya ya. Itu batik khas Kabupaten Tangerang juga. Ada sekitar 9 motif lah. Ya, supaya pemerintah lebih support lagi ke para UKM. Kan kami ini para UKM ya dari Kabupaten Tangerang gitu. Supportnya belilah produk-produk dalam negeri gitu loh. Bela beli, jangan hanya dibela tapi harus dibeli juga gitu. Di samping itu melalui pameran yang melibatkan pelaku ekonomi kreatif dari berbagai daerah ini dinilai sangat penting sebab nilai potensial dari pembeli dapat meningkatkan pendapatan dan omset para pelaku UMKM itu sendiri. Tentunya hal tersebut dapat mendongkrak nilai transaksi penjualan secara signifikan. Dari Kota Batu, Violan Iwanda, ATV melaporkan. Batik-batiknya ada batik gerbang pareng, awin naga.